Tarètan Atmo Wijoyo nandheng dhâri bâbâ nyo'on ghedhing Sekar Ganggung lampaèpon. Ganggung. Ka'dinto bâkkèl dhâri Pa' Kalèbun Cabbhiyâ. Ayo, Mo. Engko' ta' ècapo' Atmo. Aris, Ris. Kalesnana salekarang, jhâ' bâdâ Atmo bang-bang ongghu. Tarèsnana dhusa lakè korang. Tarèsnana salaghi korang, ta' dâteng ongghu. Sekar Ganggung. Panèka Suda sè dhâri Leggung. Lapet tang calemotan, calemotan. Sapa sè andi' sapa? Nyembhâ lu ka Kalèbun Gombong bân ka Pamatasan, nyembhâ lu. Sè maghânteng maso' ngotan, sapa sè andi'? Duh. Ganggung Sekar Ganggung. Pa' Ririn ka Pongèran, ngabâs Atmo cè' sennengnga. Pon abit sè ta' atemmo, Pa' Carèk Cabbhiyâ sennengnga pon tadâ' padâ. Bilâng ompar, Pa' salèrana, Pa' Kalèbun Cabbhiyâ, rassa senneng ma' dâlem atè. Sekar Ganggung. Op. Hah? Lo, lambu lo. Bânnè, maksoddhâ, adhu ajhi. Masalah kolè'. Sè la ta' padâ bân sè laèn, 500 kolè'na Atmo. Adhu, olar, Mo. Bârâmpa? 500. Ma' sara Atmo. Tambâi, Mo. Tambâi, Mo. Pokok, jâ. Gendhing tellang los-alos. Iyâ, bâkkèlla Kalèbun Cabbhiyâ mènta gendhing tellang. Soalla katètèyanna Kalèbun Cabbhiyâ tellang. Maddhâ nangteng Atmo sè pasamporna. Dhu, majembhâr dâ' ka Pa' Ririn. Sakalangkong rabuèpon Pa' Kalèbun Gombong, karana pon tadâ' padâ, tadâ' padâ. Bilâna nèddhâ anèko alon. Mon orèng anèko panèddhâ. Jhâ' sabbhâr maddhâ patolos, maddhâ patolos. Tor pagghuna tènjhâna ènjhâr. Tor pagghuna tènjhâna ènjhâr-ènjhâr. Terang teng tantona alas lè', tantona alas. Adhu, Bu. Ghânèka ma' dhâri ellong arè, nyèngghâri ma' dhâri ellong. Mon panongghuwân tan Wasallam. Ongghun tanto ngantos dhu tanto ngantos ghâlâne. Ongghun tanto mola ngantos karè èsto kadhika sèttong la, karè èsto kadhika sèttong. Ngangghuy kalambhi pangkalèmo kaèn sotra. Ngangghuy sarong bârnana biru. Ajhânjhiyâ pola kadhika Ibrahim, pola kadhika. Atè kerrong jhâ' paragu. Atè kerrong jhâ' paragu. Dhâddhi, mon nang tengnga molè, Atmo, pèssèna kolè' mènta ka carèk cabbhiyâ. Engko' bângo ta' èpakan ana'a, Pa', mon Atmo ta' èpanangdhâng.